I akka tessuli temlilit n leɛḍil i turar ass-akini la JSK akked l'USM Xancla, ilmend n wass wis 19 n tilɣuɣa yettwawexxren ɛla ǧal, akken teẓram, la JSK tekka-d i la Ligue des Champions africaine, donc tettwawexxer armi d ass-akini. Malheureusement, tfuk, ulac ar ulac, la JSK ur d-confirme ara bac ad d-terbeḥ dihina, u ad tessali iman-is di twinnat. D acu, teqḍeɛ-d Paradou tura, akkagi, ula d nettat tesɛa 21 tneqqiḍin, Paradou 21 tneqqiḍin, tura d amzizzel n way gar-asent ɣer zdat. D acu ara d-nini ɣef temlilit akini i d-yellan ass-agi ɣef 4 d asawen i tebda. Ad d-nini kan l'engagement physique incroyable, ami yeqqel am ticki mačči d l'engagement physique, yeqqel c'est des agressions entre joueurs. Gar-asen yeḍra-d ula di la JSK, nwala amek Geṭṭal i iruḥ ad iwet abalun, d as uqerruy, d as uqejjar, yessufeɣ-it umfarag, donc ɣurbal, yessufeɣ-it mebla lhedra, exclu, expulsé, donc deg uḥric wis sin. Voilà, takini c'est un fait, l'effet essentiel n temlilit akini, Geṭṭal expulsé, tis snat Gennina iḍeggeɛ une occasion en or bac ad terbeḥ, bac ad d-tawi iswi la JSK deg uḥric amezwaru. D'ailleurs, Bouzidi, imi d-uɣalen deg uḥric wis sin, direct, ḥaca netta, pratiquement, yessufeɣ, yekcem-d deg umkan-is Zerdum di dqiqa tis 46, c'est-à-dire la deuxième mi-temps kan, direct, yekcem-d Zerdum. Voilà, donc, ayen i d-yerran lwelha diɣen i d Ḥadid, Ḥadid, atan, il est en train de confirmer amkan-is, iban yetteddu, ma ikemmel akkagi d netta yuɣalen d aɛessas n la JSK, ar taggara n telɣuɣa, balak deg iseggasen i d-iteddun. Ass-agi iqerreɛ-d, mbi bɛid, mbi qrib, iqerreɛ-d, xas tella yiwet l'action anda yettruḥu-yas ubalun. Yiwet n lmeǧhud-is, mais l'essentiel, donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef temlilit akini, ama d la JSK, ama d l'USM Xancla. D acu kan diɣen, akka wen-nniɣ l'engagement akini physique à la limite de l'agressivité, yessaweḍ ɣurbal, amfarag netta akked Zerhuni, Ward, Ben Slama akked Sawli, nutni d imfaragen n temlilit akini. Donc, ɣurbal yeddistribué acḥal les cartons jaunes. Ama tfukk-as si taggara. Les cartons jaunes yeddistribué même i l'entraîneur terbaɛt, l'entraîneur neɣ l'adjoint-ines, terbaɛt n Xancla. Ixaṭer yessekcam-d iman-is, yettkritiki, ihedder i l'arbitre, yettuqam, ur s-yeɛǧib ara wayenni. Donc, nwala-t umbeɛd, l'entraîneur-nni iruḥ yerwel uqbel ad tfak la première mi-temps, iruḥ yekcem deg unat uxenduq. Donc, yekcem, iruḥ ɣer les vestiaires neɣ ɣer wanda iruḥ. Ur neẓra ma c'est une expulsion neɣ yezɛef kan imi s-yefka l'avertissement, iruḥ. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akini. Tura la JSK, bien sûr, ad d-tali, ad d-tessali, ad d-tuɣal nettat ex aequo, nettat akked le Paradou. 21, 21 tneqqiḍin. Mazal la JSK tesɛa timlilit n leɛḍil nettat d Lbeyyeḍ, daki deg unnar umenzu n novembre, ass n ssebt, donc le 13 mai akini, dakini deg unnar umenzu n novembre ara d-tili temlilit akini. On espère dakini ur tettḍeyyiɛ ara les points, ilaq ad ten-tawi. Malheureusement, am nettat am Paradou, ur qeṭṭɛent ara terbaɛt n Magra. Magra, anda waqila Ɛezdin Ayt Ǧudi d netta ara yeṭṭfen zzmamat usliɣma. Ma nezmer ad t-id-nini akka, ad yuɣal d netta d asleɣmay n Magra, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ sya u sya. Donc, voilà, le match-agi d-itteddun contre Lbeyyeḍ, ur ilaq ara ad terrati dagi deg unnar umenzu n novembre. Mbeɛd ad d-terzu Lmuludya n Wehran deg wass wis 23 Tilɣuɣa, ur ilaq ara ad terrati diɣen la JSK, ma bɣan ad d-jebden iman-nsen di la zone de relégation akini. Donc, d acu ara d-iniɣ, ma tebɣam kan ad ɛiwdeɣ ad awen-id-ssekneɣ anwi d-yekkan akkit: d Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥekkak, Suyad, Uqasi, Buxencuc, Ɛlili, Mwaki, Buɛali akked Gnina. Bien sûr, Zerdum ikcem-d deg umkan n Gnina i la deuxième mi-temps, mbeɛd imi d-uɣalen kan ikcem-d, donc yeṭṭef amkan, voilà, Zerdum, amer lebɣi ad d-ikcem dès la première mi-temps, amer neẓra ad yerrati akkagi Gnina. C'est pas la première fois yerrati des occasions, Gnina, malheureusement. Donc, c'est vraiment, diɣ d ṣṣeḥ, avec les blessés, llan wid iɣaben, wid i d-recrutin diɣenni ur uraren ara, xaṭer c'est un match en retard, lmeɛna-s ur zmiren ad ten-id-ssikkin, ay xaṭer c'est un match daté uqbel. D lqanun akkagi, ad tesɛuḍ imyuraren, xas tesɛiḍ-ten, xas c'est un match en retard, ur ten-id-tessikkiḍ ara, ay xaṭer asmi yella programmé, imir mazal ur ten-id-recrutiḍ ara, donc ur d-ttekkin ara. Ur neẓra la logique-agi, c'est la logique du football, akka i tleḥḥu. Donc, ama d Samir Smajlajik, ama d wiyiḍ, rebɛa yid-sen i d-recrutin, malheureusement, ur d-kkan ara i les matchs, ur d-ttekkin ara i les matchs en retard akini. Même waki d-itteddun contre Lbeyyeḍ, diɣenni ur sɛan ara lḥeqq bac ad d-kkin, ad d-kkin kan di temliliyin tis sebɛa i d-mazal ar zdat, donc, Tilɣuɣa. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ. Ad nuɣal imahat ɣef 9, s yir yimir balak ad d-ilint des déclarations, ad nwali akkit d acu, u diɣenni ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, iliwet-d yid-neɣ. Voilà d acu, d aya kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ, donc, di ɣef 9, rendez-vous ɣef 9, iliwet-d yid-neɣ. Tanemmirt, ar tufat.